Ähnlich für die Christine wieder in der A-D-G-C-Stimmung dort unten im Stornagåben. Das erste Motiv. Das zweite. Diagonale, Gabel. Diagonale. Beide zusammen. Wo bleibt der Zeigefinger? Diese Diagonale. Wo bleibt der Zeigefinger?